Oke teman-teman, hari ini kita mau mencari harta karun teman-teman. Coba lihat tuh, eksavatornya sedang mengeruk ya teman-teman. Wow, kira-kira ada apa di sini ya? Ada harta karun kayaknya di sini teman-teman. Wow, ada apa nih teman-teman? Woi, waduh, woi, woi, banyak sekali mainan teman-teman. Wow, keren. Wih, punya siapa ini teman-teman? Wih, coba kita ambil dulu yuk. Di sini masih ada teman-teman. Wow, mantap. Ternyata banyak sekali, lihat teman-teman. Wih, ternyata banyak harta karun di sini teman-teman. Oke, kita masukkan ke dalam truk ya teman-teman. Wih, kita masukkan sini ya saya teman-teman. Aduh, banyak sekali teman-teman. Kita ambil dulu ya. Wow, kita muat ke dalam truk pasir teman-teman. Wih, banyak sekali teman-teman. Lihat tuh, ada pesawat tempur, ada truk, ada bis, ada mobil balap teman-teman. Keren, banyak sekali mainan ini. Lihat teman-teman, segini saja sudah penuh teman-teman. Truknya padahal besar, mainannya banyak sekali ya teman-teman. Wow, lihat ini. Wah, kita tumpuk-tumpuk saja ya teman-teman. Wih, wow, mantap teman-teman. Sudah penuh, lihat tuh. Wow, mainannya banyak sekali teman-teman. Wih, kita ambil lagi teman-teman. Kita taruh ke sini aja. Wow, keren sekali teman-teman. Kita temukan banyak sekali mainan ya teman-teman. Ada mobil molen, ada mobil box, truk pasir, ada mobil polisi, ada mobil balap, ada bulldozer juga teman-teman. Wih, mantul.